Thòisich e bho chionn 14 bliadhna air ais. Chaidh a stèidheachadh mar pròiseact beag a bha ag amas air luchd na Gàidhlig a thoirt còmhla, daoine a bha ag ionnsachadh na Gàidhlig agus daoine a bha fileanta, ann an àite far am faigheadh iad air bruidhinn ri chèile agus aig an aon àm èisteachd ri ceòl. Ann tha farpais-cheist ann, tha cearcall còmhraidh ann, agus an uair sin bidh sinn a' sgrìonadh film Gàidhlig. Tha collaborations cuideachd ann an Roinn Gàidhlig Toileachas, so fear mu dheireadh bha e le Ella Orleans, tha film agus ceòl a' tighinn còmhla ri chèile. 'S e multi-sensory experience a th' ann an dòigh. Bidh mi fhìn 's Laurie a' coinneachadh a h-uile seachdain agus a' dol thairis air na tha againn ri dhèanamh airson ullachadh airson an ath thachartas. I'm in it for the music. Well, I think a lot of non-Gaelic speakers come to the gigs, so I'm proof that we're an inclusive organisation. Coimhead air Gàidhlig a bhith, well, traidiseanta ach aig an aon àm a' coimhead air adhart agus a' feuchainn ri rudan ùra annasach agus eadar-dhealaichte a dhèanamh cuideachd.